Salve família! Txeka nos dia oxi mo ki sta ser li. Loku propi mano, txeka li. Nu sta na uma tour li loku mi ku rapaz. Txeka rapaz tudu bankadu li. So ta kurti ke xei kel maravilha li manenti. No nuka ta fika paradu família. So ta anda manenti ta konpartilha kes un poku di nos rotina li ku nhos. Nu sta li, nu sta li. Kau bunitu li na Serra Tras. Nu sta li ta bai manenti. Era pásaru bankadu. Un MC sta li tanbe, ok. Sta tudu li, ó. Manu, kau bunitu, yo. Sensasional, bro. Spera ma nhos ta kurti kel paizajen li, ok. Anos, família. Un MC, yo. Antis di tudu, nhos inskreve na kanal, nhos kumenta, nhos dexa like pa fortalese, ok. Nu sta djuntu. Castro Filmões! É nóis família! El Castro! É nóis! El revolucionário! Di Cabo Verde, tamo junto nes quarentena. El Castro, el hombre de la revolución. Acho que é um aspecto. Banhado, banhado, ali, pô, não sei nem correr nada de hoje. E nós é que quarentena. El cameraman, como é que é? Na porta, era um primeiro Praia Março, na Goma. Ei! É nós, família! Zé Calheta na barriga nada! Ei! Ka para. Ka para. Ya família, sta txeka li, oxi nu sta na uma trilha loku li. Txeka nha manu Leo la. Nu sta tudu na kel trilha família. Nos ba ta kontempla street mo ki sta. Kosa sta loku yo. É nós ma, Punga MC, ok? Nha manu Youth la, Fidel Castro. Família, kola é bunitu dimás yo. Ken ki sta kurti, sta dan fala, nu fala. Nu ta trazi li, li ok. Man, kó diferensiadu yo. Un ar puru ta respira, bu ta xinti memu suavi. Xinti kel briza. Nton, ba filma nton, mai. Ba filma, ya, ba filma, ta Não, não, pode ficar um lá. É bu é mais pa onde? Pode ser mais direito. Não, só perto. Ya, hoje nu sta na un kaminhada, dja nu prometeba nu ta binha faze un trilha, un omenaji a nos broda ki possivelmenti hoji en dia ka sta entri nos, mas el ta sta pa li. Djuda mi pa nu odja kes beleza di natureza li, sta poi filmi es odja. Será ki dja kaba? Eu nem ka pensaba ma existiba. Tras di kel-li bu ta odja un Kriador. Pabia beleza di natureza sta un Kriador senpri di tras. I nu pode faze perkursu más fundu djuntu ku nhas brother i gosi N ta pasa-s palavra. Bzot fala. Ya, nu sta li sima nu sta fala un trilhu di nhas manu li. Li dja é nha sugundu bês ki N sta ben pa li. Nton, oxi nu sta ta apruveita kel dia, nu toma un banhu sima nhos ta odja li. Gosta ser suavi família. Un ar puru ki nu sta ta rispira i é un kuza ki sénpri nu ta tenta faze tudu, sénpri ki nu pode pa nu tenta mostra nhos más beleza ki nu ten tanbê, non sô, ta ntende? Tudu parti di Kabu Verdi nu sénpri nu ten kes beleza natural, má sénpri é bon nu splora, nu odja kuzas bunitu ki nu ten na verdadi, ta ntende? Ok? É nos família. Ya manos, ami ami dja sima nha sta tuel nha xapéu mi é veteranu li, N konxe kes kes maravilhas li. Sô ki nos di nos li es ka ta ben pa es pa es mostra-m undi kes 7 maravilha ki Kabu Verdi ten, bu sta ntende? Ma mésmu asin N sta li ku nhas manu, N sta ta splora, N sta mostra-s un bokadinhu di kel beleza li, pamodi dja dja N ten monti ténpu N ta disfruta des. É kel-la, dja nu sta ta bai más pa frenti pa N kumesa mostra-s pa mi já mi é veteranu li na kel revoluson. Fidel Castro, ómi del revoluson. Fala, Fidel!